Сывлӑх сунатӑп, эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни Ҫамрӑксен театрӗн илемлӗх ертӳҫи Станислав Васильев. Станислав Анатольевич, ырӑ кун пултӑр. Ырӑ кун пултӑр. Станислав Анатольевич, иртсе кайнӑ 80-мӗш сезон сирӗншӗн мӗнпе асра юлчӗ-ха? Чи малтанах пирӗн 80-мӗш сезон вӗҫленчӗ те ҫав савӑнӑҫлӑ туйӑмпа вӗҫленчӗ. Мӗншӗн тесен чӑнах та театр юбилейӗ Вӑл театр ӗҫченӗсемшӗн ҫеҫ мар, куракансемшӗн те уяв пулчӗ ман шутпа. Тӗрӗссипе каласассӑн чӑнах та ҫак репертуарта пирӗн чӑваш авторӗсем те, чӑваш классики те, вырӑс классики те пӗтӗмпех пулчӗ. Ҫавӑнпа та юбилей каҫӗ те пуян иртсе кайрӗ. Ҫавӑнпа та пирӗн юбилейлӗ сезон ман шутпа питӗ тухӑҫлӑ, ӑнӑҫлӑ иртсе кайрӗ. Пӗлтеретпӗр, республика ертӳҫин грантне пурнӑҫа кӗртрӗмӗр Амакайӑк ҫулӗпе. Вӑл грант пире ҫав тери пулӑшрӗ, мӗншӗн тесен эпир свет, костюм, унтан сценӑна ҫӗнӗрен тӑхӑнтарма пулӑшрӗ, хура бархатпа тӑхӑнтартма пултартӑмӑр. Ҫавӑнпа та питӗ пысӑк пулӑшу пулчӗ. Станислав Анатольевич, эсир 80-мӗш сезона Айдар спектакльпе уҫрӑр. Эсир ҫак спектакле чӗртсе тӑратрӑр. Вот ҫак шухӑш ӑҫтан ҫуралчӗ-ха сирӗн? Мӗншӗн тесен паянхи кун Айдарсем вӗсем пирӗн хушӑра пур. Камсем вӗсем паянхи Айдарсем, паянхи меценантсем, культурӑна, чӑваш искусствине, тӗнне, шухӑшлавне ҫӗнетсе тӑратакансем. Мӗншӗн тесен Айдар Петр Осиповӑн икӗ тӗрлӗ варианчӗ пулнӑ-ҫке-ха. Пӗрремӗш варианчӗ эпир пӗрремӗш варианчӗпе ӗҫлетпӗр. Кайран пире унта малтан пулнӑ иккӗмӗш варианчӗ. Унта мӗнле каламалла, хӑй вӑхӑтӗнче социаллӑ коммунизм вӑхӑтӗнче ун пек ирӗккӗн ыйтусем пама хушман пулма, ирӗклӗ пулман пулсассӑн, халь вара эпир ирӗккӗнех ыйтатпӑр. Кам вӑл паянхи чӑваш чӑн-чӑн ҫынни, чӑн-чӑн Айдарӗ. Мӗн тума пултарать вӑл чӑваш тӗнӗшӗн, чӑваш культуришӗн? Камсем вӗсем? Ҫак ыйту тавра ӗнтӗ пирӗн ҫӗнетсе тӑратрӑмӑр эпир Айдарӑн пӗрмӗш вариантне. Аха. Эпир ӗнтӗ халь ирӗккӗнех калама пултаратпӑр. Юлашки вӑхӑтра Ҫамрӑксен театрӗ вӑл пурнӑҫра кӑсӑклантаракан спектакльсем кӑларать. Акӑ илер-ха эпир Иван Тургеневӑн Ашшӗсем тата ачисем спектакле эсир те эсир ӑна ҫакна сцена ҫине кӑлартӑр, куракансем патне кӑлартӑр. Ман шутпа вӑл Тургеневӑн ашшӗпе ывӑлӗсем паянхи вӑхӑтра питӗ актуаллӑ темелле. Мӗншӗн тесессӗн унта ҫырнӑ япала 200 ҫул калла ҫырнӑ япала паянхи кун мӗнле вырӑнлӑ пулнине хӑш-пӗрне тӗлӗнтерсе ларать. Мӗнле-ха вӑл самана ним те улшӑнмасть пулмалла. Вӑхӑчӗ улшӑнать, технологисем улшӑнаҫ, анчах этем улшӑнмасть иккен. Ҫавӑнпа та ун Тургенев ҫырнӑ самантсем паянхи кун питӗ вырӑнлӑ килнипе, мӗнле каламалла, тӗлӗнтерчӗ те, савӑнтарчӗ те. Вӑл пирӗншӗн вӑл классика та Тургенев, анчах та вӑл паянхи ҫыравҫӑ пек те янтраса карӗ. Мӗншӗн тесен эпир унта тӗп вырӑна илтӗмӗр Базаров сӑнарне кӑна мар, Базаровӑн куккӑшӗ сӑнарӗ те пур унта, Базаровӑн Аркадийӗн тетӗшӗ те пур. Вӗсен улшӑнӑвӗсем, аслӑ ӑрури ҫынсен улшӑнӑвӗсем мана чӑнах та тӗлӗнтерчӗҫ. Эпир хӑнӑхнӑ-ха Базаров нигилист, вӑл пӗтӗмпех тиркекен ҫын тесе пире шкулта ҫавнашкал вӗрентнӗ. Анчах та паянхи кунпа вуласа тухсассӑн Базаров вӑл чӑн-чӑн ҫын. Мӗншӗн тесен вӑл хӑйӗн шухӑшне сыхласа хӑварма пултарать. Паянхи витӗмпе, пурнӑҫ витӗмӗпе час улшӑнмасть. Ҫавӑнпах та вӑл юлашкинчен хӑйӗн юлашки тӗп монологӗнче кама кирлӗ паян, паянхи пурнӑҫа мӗнле ҫын кирлӗ тесе ыйтупа вӗҫлет хӑйӗн пурнӑҫне те, Тургенев та хӑйӗн романне ҫавӑн пекех вӗҫлет. Паянхи кун кам кирлӗ? Ҫак пьесӑпа кам ӗҫлерӗ-ха? Кам ӑна чӑвашла куҫарчӗ? Кам сире пулӑшрӗ ҫак пьесӑна сцена ҫине кӑларма? Тургенева эпир вырӑслах кӑларас терӗмӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн ытларах куракансем хула ачисем. Вӗсем, мӗнле каламалла, чӑвашла итлесшӗнех мар. Ҫавӑнпа та эпир ӑна вырӑслах кӑлартӑмӑр. Унсӑр пуҫне инсценировкине хамах турӑм. Мӗншӗн тесен чӑнах та романӗ пысӑк. Ҫав вӑхӑтрах паянхи куракансем вӑхӑта тӑсса ямасӑр калӑпӑшне пӗчӗклетсе курма майлӑ туса патӑмӑр. Ҫавӑнпа та вырӑсла вӑл пирӗн отцы и дети инсценировкине хамах тунӑ. Ҫак спектакле халӑх еплерех йышӑнчӗ-ха? Ман шутпа, вот паянхи кун Тургенев паянхи вӑхӑтпа янрани вӗсене ҫав тери. килӗшрӗ. Вӗсем мӗнле каламалла, чи малтанах килнӗ пулсассӑн классикӑна пӑхма. Ҫав вӑхӑтрах классикӑра паянхи куна асӑрхани вӗсене ҫав тери ҫӑмӑллӑн йышӑнма пулӑшрӗ ҫак Тургенев романне. Чӑнах та мӗншӗн тесен пирӗн ҫамрӑксем выляҫ вӗт-ха. Тӗп сӑнарсене те вылякансене илес пулсассӑн вӗсем иккӗмӗш ҫул театрта ӗҫлеҫҫӗ, вӗсем культура институтне, хамӑр культура институтне вӗренсе тухнӑ. Ҫавӑнпа та вӗсене ҫак паянхи шухӑшлавӗ Паян Базаровӑн шухӑшлавӗ питӗ ҫывӑх. Нумай пулмасть Раҫҫей министерствин грантне ҫӗнсе илтӗр. Ҫак грант пирки тӗплӗнрех каласа парсан аван пулмаллаччӗ. Чӑнах та эпир вӑл гранта ӗнтӗ чи малтанах ҫак республика ертӳҫин гранчӗ патне хатӗрленнӗччӗ. Анчах та унта эпир икӗ тӗрлӗ проект тӑратнине пула пире чӗрӗ сӑмах. Ҫеҫпӗл Мишши пуҫласа паянхи поэзипе ҫыхӑнтарса чӗрӗ сӑмах ятлӑ ачасем валли, аслӑ классем валли хатӗрлесе, аслӑ классем валли, ача, ну, вӑтам шкулти вӗренекенсем валли чӑвашла сӑвӑллӑ ревью жанрипе хатӗрлесе кӑларасшӑн ӗнтӗ. Ӑна Иосиф Александрович Дмитриев кӑларать. А ку Раҫҫей культура министерствин гранчӗ эпир Тӗнче классики чӑваш чӗлхипе тесе ҫыртӑмӑр. Унта ӗнтӗ пирӗн тӑратрӑмӑр эпир Шекспирӑн лир патшине тата Брехтӑн Кураж инке пьесине. Ҫавӑнпа та эпир хамӑр ӗҫе пуҫларӑмӑр ҫак грантсемпе, икӗ гранчӗпе те. Король Лир ӗнтӗ пирӗн сентябрӗн ҫирӗмӗшӗнче, Король Лирпа эпир сентябрӗн ҫирӗмӗшӗнче уҫасшӑн хамӑрӑн 81-мӗш сезона. Ноябрӗн варринче, ноябрӗн вӗҫӗнче пирӗн Кураж инке тухать. Ӑна лартаканӗ пирӗн Пушкӑртран чӗнсе илнӗ режиссер Рустем, Рустем Айрат, вӑл Мускавра вӗренсе тухнӑ, унтан Пушкӑрт драма театрӗнче тӗп режиссер нумай ҫул пулса ӗҫленӗ. Тепӗр премьерин те вӑл пирӗн декабрьте тухмалла. Ак республикӑн ертӳҫин гранчӗ вӑл, чӗрӗ сӑмах. Ҫавӑнпа та ӗҫӗсем ҫав тери нумай. Унсӑр пуҫне те тепӗр грант та ҫӗнсе илнӗ эпир. Ҫак сентябрь, октябрь, ноябрь уйӑхӗнче пирӗн Пушкӑрт, Тутар республикисене чӑвашсем патне тухса кӗмелле гастрольсене. Вот унта виҫшер кун, виҫшер кун унта тухса кӗме. Ҫавӑнпа та пирӗн 81-мӗш сезон питӗ, мӗнле каламалла, ӗҫӗ нумай. Сывлӑх кӑна пултӑр. Вот, Станислав Анатольевич, эсир каларӑр-ха, сентябрӗн ҫирӗмӗшӗнче эсир Лир патша спектакльпеле сезона уҫатпӑр тесе. Вот паянхи куна хатӗрленӳ тапхӑрӗ мӗнлерех пырать-ха? Ҫак спектакле эсир хатӗрленме пуҫланӑ-и? Артистсем мӗнлерех йышӑнчӗҫ ҫак спектакле? Тӗрӗссипе каласан, питӗ кӑткӑс самант халь пирӗн. Эпир отпуска каяччен, канма каяччен пӗр ӗҫӗн пӗр тапхӑрне туса ирттернӗ. Ҫавӑнпа та отпускран тухса ҫӗнӗ вӑйпа, ҫӗнӗ шухӑшсемпе ҫак Лир патша шухӑшне ҫирӗплетсе, вӑйлатса сентябрӗн ҫирӗмӗшчен эпир ӑна ӗҫлесе ҫитерӗпӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑнах та вӑхӑчӗ пур. Эпир отпускран шӑп та Шупашкар юбилейне, Шупашкарӑн ҫуралнӑ кунне тухатпӑр. Ун чухне пирӗн каллех республикӑра театр каҫӗ пулать. Ун чухне эпир хамӑрӑн Кӗмӗл тумлӑ ҫарпа ҫав Хӗрлӗ Ленин площадӗнче кӑтартасшӑн хамӑрӑн спектаклӗн хӑш-пӗр пайӗсене. Ҫавӑнпа та чӑнах та тепӗр ҫул, 81-мӗш ҫул сезон пирӗншӗн каллех тухӑҫлӑ пуласса шанас килет. Мӗншӗн тесен ку грантсемсӗр пуҫне татах пирӗн чӑваш авторӗсемпе ӗҫлемелле унта. Унтан, паллах, ӗнтӗ пирӗн Ҫӗнӗ ҫул валли юмах хатӗрлемелле ачасем валли, шкул ачисем валли. Ҫавӑнпа та ӗҫӗ нумай. Чӑваш наци драматургисемпе ӗҫлесси шухӑшламалла пирӗн тӑсӑлать, мӗншӗн тесен эпир хамӑр чӑваш ҫыравҫисемпе драматургсен семинарӗсене ирттеретпӗр. Лаборатори шайӗнче ӗнтӗ пьесисене вуласа тухса, тишкерсе драматургсене пулӑшуллӑ сӗнӳсем пама тӑрӑшатпӑр. Ҫавӑнпа та ӗҫӗсем ҫав тери нумай, чӑнах та. Ҫавӑнпа та эпир халь мӗнле каламалла, артистсене те чӑтӑмсӑррӑн отпускра тухасса кӗтетпӗр. Чи кирли, паллах ӗнтӗ, вӑл артистсем театрта. Ҫав вӑхӑтрах Чи кирли вӑл пирӗн куракансем. Эпир сире хисеплӗ куракансем хамӑрӑн 81-мӗш сезона уҫнӑ ҫӗре кӑмӑлпах кӗтетпӗр. Мӗншӗн тесессӗн ман шутпа хамӑрӑн чун хавалӗпе питӗ хавхаланса ҫав кун патнелле утатпӑр эпир. Ну, Станислав Анатольевич, манӑн сире вара тав сӑмахӗ калас килет. Хӑвӑр вӑхӑта шеллемесӗр пирӗн пата ҫакӑнта студине килнӗшӗн. Сире тата сирӗн коллектива ҫак ҫамрӑксен театрӗн коллективне манӑн пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунас килет. Тавтапуҫ сире, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпир ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.